Kajing syak tembor jong ko Mumbai kisan caka haga juk kesni kata kadai hakar pendutrik jong penai November jong ko senem arjar pra. Kalau long kajing syak tembor ka bakrau haka history jong ko India. Haka balayap sispa nri penrungut bat mensau palat lai spangut. Kublai shibunai piki subscribers baru ki baju sun teraban page ki video sakini ke channel Storyteller London News One. Shibungut kileno Pakistan Lashkar Itaiba ki balai hikai pentibit bah. Bat barok kitang day hapo ka arta ka ba arsan snem. Long bakilami na Karachi haka arpo artrik jong benai November jong snem arajar pra. Hadian bakila yait da kalingrit kumba 20 minit Kita kileno kibala sya pentibit bah haka Lashkar Itaiba. Daga jingtmu banwan penjot ya ke India. Bat kibala king atyar bah. Siteng lenti kila bujlino da kaling ka bakam he. Bat ka kerteng jong kata kaling gade. Ka Al Husaini. Haka pulai trik no membawa ka por kumbal lai baji janmi. Kila keni ya kaling kwai nong India. Bat haka te kaling kidon sangut kipriyo. Kisipongut kile no na kate kaling Al Husaini kila kiu no haka te kaling India. Yaki sangut la phaban kiu jubor no haka ling jongki. Kat bayau kapten jong ketika ling kila ya lamlang kajimut kalong kenang banlait na kajing syak trais niu kate kaling kadai ka MV Kuber kila no Maria Kio ketika ling kila akpat kila le kumki security kate kaling kala poi ham Mumbai hakapor kumba sau baji batang Maria Stangdom unong yalam jong kiu kapten u Ismail Khan ula phone show he jongki sya Pakistan ki hele no na Pakistan kila pthaya ki baki deban penyap no yo kapten jong kate kaling u kapten jong kate kaling MV Kuber u dei u Amar Singh Solanki tang maria penyap yo Solanki kite ki spongut keleno kila kit ya ki pla jongki ki badan ki bom ki sulai ki pistol ki sok terkong bat ki wei kui kitia kila shim ya kaling ka basu pendab air nakatahi kaling bat hadin bakila pom bat pendab air kila kiu baro sipungut bat ka jingjengai hadu South Mumbai kalong kumba sau maili bat kan simpor kumba shikenta khatsan minit kita kiri pentrium kil poisha badwar pat South Mumbai hakapor prash teng janmi Maria poy hakatiga jaka kila pihak hakisan jur kabamut hakisan group armut si group kajing temu galong ban hiar thama hakaju kapor hakisan jaka tonginya sengapa kata kadai kajing ptha jongki he leno na Pakistan yo Muhammad Ajmal Amir Kasab lapha bat unong yalam jongki u Ismail Khan andala po esrok kila bat taksi shalaki jongki jingtmu badai banlek arteli ki bom ID la plan ban pentei ya ki arteli ki taksi bat mari hiar kila pentei sendan kawai hawadi banda bat kawai pat habila parli bat la penlong ya ka jingyap jongki arngut ki driver taksi target number 1 kadai ya ka CST railway station ondau Ismail Khan bat Amir Kasab kila poi station ral headquarter of Central Railways hagani ka railway station kumbalai milian stengut ki passenger ki rung kimi hagate ke station man kasni ondau Ismail Khan bat Amir Kasab kila yang pekai Shipang hagate ke station ya ka jimbun pai kila saya ki sulai Kalashnikov rifle jongki bat las dang ban siat pathar sekipai ba bat la kawang bom grenade ru kipai ba bapli kila kandet bat kila ya pet rumah klems tu stawshu kat shabapoi kat shabashem hakate ke jaka yap san pu prangut bat mensau sispa saungut hadin katu ka dipor la poi katu ka ningut ki pulit ki balas dang ban ya siat kala syakite kileno kita kila no kila pet na katay ka jaka lengba ka overbridge
syakalenti syakama hospital. Hajan jong ke kama hospital laap dakikan hun pulit. Bat kalalong ka jing ya siat markaliang kabala syirkai bah. Kileno hangta kilo yo kini ya ka kali pulit badon langut ki police officer bat saungut ki pulit langrut. Hadin bakila siat penyap ya kita ki pulit. Kila berat ya kemet jongki syabar. Bat ra ya ka kali bak. Henry longba nakah nyungut yap tang henriungut. Uwei ulai im dakaba ulat kum ubalayap. Ula ongba ula yu ilut ya ka kabala jia paro. Utau bala im udai pulit langrut arun jadap. Wud kileno kila kerat nanta Henry tangkat tukat ni. Bakilayat kila syak hanglat biang haki pulit nadien bat nakmat. Henry hakati kepor kini kileno kila yoban kini biang sakoi pat kakali riu ba. Bat haga jingyele u Ismail Khan u balong u kapten joki ula syak siat yap. Bat yo Amir Kasap la syak kem. Henry u astan sub inspector polis utau keram kembali ula syak siat yap. Bat arngut ki polis officer kila mensau shwa ban yo kem yo kasap. Ki pulit kala yok ban kurup na kita kileno. Arteli ki sulai baklan bor, Kalashnikov rifle, prateli ki magazine, arteli ki pistol, ammunition, bat santeli ki hand grenade na ki arngut kileno. Shipongut kileno sun group, arngut si group na kapta sun jaka. Kasekan target lani ka target ka bar. Kadai ya ka Lopol Cafe an bar. Ya ka Lopol Cafe latay na dukas nam siyajar praspa nyo poy. Hakapor kung bak henday baji arpoy minute janmit jong ka arpon retrik. No bomba. Arngut kileno u Afes Arsyad Abadul Rahman Bada. Bat u Nasir Abu Umar. Kilarung hak kafe bat sedang bang siap patar dagi suloi AK-47. Bat kila kawangru daki bom hand grenade. Shipongot kibriu kila yap. Hakate jaka. Patang hadin 1 minit. Kita ki arngut kileno kila mare Shatash Hotel. Kabajengai tangkumba 10 kilometer nagatege cafe. Hadin na kita ki arngut ki pulit kila yop ban kurup. Santeli ki AK-47 magazine. Hakabalai naki lalut kuli. Bat ki arteli don sakat lai kuli. Ka ammunition batali kawai ka metal bot jong ka AK-47 bat arteli ki mobile phone. Ka atak number lai kadai ya ka Taj Mahal Hotel. Ya katay ka hotel latay na lukas nam siyajar kandai spalai. Bat kadai ru ka hotel ka papaw nam tam ha Mumbai. Katay ka hotel ka don Arwing. Ka Heritage Wing kadon arspa kandai po kabra. Bat ka Touch Tower Wing kadon arspa nyo pusan kabra. Hanni saungut kileno kia kendulang. Usyap bat ujawet. Bat ki arngut ki bawan nakajing atak ya ka Lopol Cafe. U Arsyad bat u Nazir. Ki arngut ki rung lengba ya ka Mendor. Hakapuar kandai biji lai pu praminit. Kila siap patar ya ki beriu. Patang hapereng kendiat minit. Layap arpungut. Bat arngut pat kilarun naka North Coast entrance. Hakapor kandai baji sau pulai minit. Mariarung kila siap patar daki sulai. Bat kawang pentei daki bom grenade. Baro saungut kila no kila kiu syaka mala ka Banrio. Jong ka Heritage Wing. Kila siap napang. Kat ki bayu i. Bat kat ki bakendo. Kila aiding ru ya ki benta jong ka hotel. Ya ka mala ka basan bat ka Banrio. Jong ka Heritage Wing. Tang mariatip ya ketika jingjia prangut ki pulit na ka police station jong ketika caka. Kila lek wot sya ketika hotel. Patang hadin sipang apang ki komando jong ka Indian Navy. Kila poy hakate ka hotel. Haka step ke bobot kata kadai haka arpunyo trik benai bakarway jong ka Snam Arajarpra. Ki NSG lani ki National Security Guard. Na Delhi kila her de ka jet sya Mumbai. Banya kun banya kerwit ya kileno. Kajing yale kalalong ka ba syirkay adu kata-kata. Bad kajing serusun airu kalalong ka ba jur.
Kalau ngebas nu syirkai bat kabalas ngus haduk kata-kata. Kiladon kibala kangdam yeledi hapok kamera. Bat kibala syuri kat balap kat pasien. Namar kita kileno kisiat bat penyap baik. Kat ya kabayui. Klem jeng map bat klem jeng isnei. Kajing ya le kalane haduk ka step jong ka arp hundai terik jong penai no bomba arajar pla. Layok ban pelajim ya ki gas na ketika hotel saus pak san pungut. Kileno kilayok penyap laipo armut ha ketika hotel. Kentup ya ki staff jong ketika hotel. Major jong ka NSG ru ula syak yap. Bat uwai padu komando ula mensau. Ki pulit kilayok kurup na kita ki saungut kileno. Sau teliki sulai, Kalashnikov rifle, pra teliki magazine, lai teliki pistol pat magazine, shibun teliki grenades ki bom pat pentai, ki ammunition, mobile phones, bat ki GPS instruments. Target number sau kadai ke Oberoi Trident Hotel, ka hotel kadon Arwing, kawai ke Oberoi, bat kawai pat kadai ke Trident. Haga porspu baji menit jong ka arpun rutrik nai nomor jong snem arjar pra. Armut kileno u Abdul Rahman Chota. Bat u Farhat Ula kilarung Hatriden Hotel. Lengba ka main entrance. Maria rung klem jing isnei yenu. Kisn rek kuli bat siat patar. Kilarung ru lengba ka Oberoi. Ha restoran kat baki beriu kidang yabam dang yadi dang yale kemen le ngobha. Kendet kensan kita kileno kilarung bat kilas nrek kuli pathar klem jingma bat haga juga puak kelapan pteru arteli ki bom ID hadun nanta kileno kilakiu syakamala ka bakam sajrong kilas siat ya ki staff kumjuru ya ki pajba kap ya ki bayu ibat kendo kilakiu syakamala ka bakhatsan bat kanrio bat kilakerkut ya ki shibuan ki brio. Haka step kababut bat kata kadai haka arpunyo trik. Ka jingyele habdeng ka NSG bat kileno kalane hado saupuar kenta. Kisipai kari kilayok peniap sendon iki. Lai fulangut ki beriu kilayap. Ki pulit kilayok korup arteli ki sulai. Kalashnikov rifle. Henry tuli ki magazine. Bat shibun ki hand grenade. Target kapasan kadai ka Nariman House. Nariman House kadon santeli ki building. Ya katai ke building dang shutitchen jaka Jewish Orthodox Organization. Balatip kum ke Chabad Liberation Movement of Hasidic Jews. Bat lapan kelakerteng syaka Chabad House. Haga por shipo baji arfusan minit jongka arpun rutrik benai no bombar arjar pra. Armut kileno u babar Imran bat u Nazir. Kilas dangban senrek kuli. Sabar jongka Chabad House. Bat kilayo ru ban rung syapo. Kilayo ban kerkut ya shibun kibriu. Hapo katai ka guest house. Ka jingyele habdeng ki pulit bat kileno. Kalalong barok shimit. Haka step arpunyotrik kileno kilapan ptei. Daw bom ID wa klangbor. Bat ka building kalatawa na kabanta kabasyadin. Haga jingyele ki pulit kilayo ban platyem ya kat sangut ki beriu na Chabad House. Kawai ke beriu ke barak yu kun bedang arsnem kartaru kalalagyem. Ki sipai NSG kari kila wanda ke helikopter bat penhiar hateris jongka building. Baro arngut kileno kila capanyap. Uwe sipai NSG ulayap bat arngut lamesau. Hapo jongka building lalap ya sangut ki mediam. Ki pulit kila yo ban kurup arteli ki sulai. Kalashnikov sauteli ki magazine. Ammunition, grenades, mobile phone, bat GPS set. Yaki kendaingut kileno ki sipai kari kila yo ban penyap. Bat yo Amir Kasab lakem. U Amir Kasab ong hak police inspector. Abjid gya me hargia. Yau kasap la phasi hayar wada jail. Hadin bu presiden keri u Pranab Mukherjee ulakan taj jaka jingkar pat ban map yu. Next. Lada episode na dia ke channel jong saya tu lem ki parok jong pi. Lada episode na saya tu yang storyteller.
London News One.